Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras tayo amin papagayam. Inda ibasa ti umuna a Juan, Kapitulo 3, versikulo 22. Ikan na tayo, iti anyaman adawatan tayo. Agsipod tatungpalan tayo, dagiti bilbilin na, kan aramidan tayo, ti pakaragsakan na. Papagayam, inday denggan, ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok, dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno, kandiyan. Lakay, dandaning Judith ti babayadan tayo iti kuryente. Kastaya, sapay umdas laeng nga pagbayad ti anak tayo di pagadalan di na diskitara kidikalman. Sana bali, Romeo. Apaman na malpasak nga aglaba ka ni Mrs. Salis inton bigat. Mapanak to pa'y agdalos iti balay ni Nana Loleng. Isupay ti matangdan ko. Ay na, nakakaasikan Sandra. Kumpormila di tanti mapan mo pakitang tangdanan. Tapno masupusupan laeng tanyaman na pagkasapulan tayo. Di ka man, Romeo. Nagkinarita iti nagkalaysata. Itirigat kan ginawa, agbinulig ta. Tinapatag, awan ti agsaksakit kada tayo atalo iti anak ta. Naragsak, kan agkinkin na awatan tayo akanayon, lakay. Gusto ka, Sandra. Alang arodan bakit? Maturog tanay. Adalo man tirabe. Ita lang sumangpet tinalay nga asawak. Makita na ita. Oh, apaya kas naman ang tipan ng kitkitam kanya. Ayop ka lalaki. Agsapa ka man na si mangpet. Sigurado, naggapo ka man na ni tisidong ti babaem. Babaero. Nita. Hoy! Sumardeng ka ah. Nabambanog ka kasi mangpet. Kastakit din ti pasabat mo. Nabannog ka ta naggapo kay tayan ti babaem. Awanan kay ti baen. Babaero. Awan pa siya. Anay ko. Ayop ka. Apay nagkabil ka ngay. Anay ko. Talaga ako karitin na ka. Sandra bakit? Napaanan di anak ta. Siminan ka data. Kalpasan ti panakimisa tayo. Taagsarak na kano. Kadagiti kaadalan na. Gapo iti project nga ramiden da. Wan lakay. Kat, anyangay. Agawit tamutan ah. Umunakan bakit? Tamapan ko man suknalan di ipatrabaho ko makanyak idin ni Mangkulas. Parang no di na pa'y naiyawat iti sabali ah. Sige lakay. Innak la makichenda biitan. Taagawid akton tapno makalutong ah. Kunak man lo na patag nga aramidam, sweetheart. Apay ang nagsubli ka diti apartment ko. Dito yak langan, Vicky. Mga nujak makatapal. Kat noon niya pa iti maaramid ko iti inutil nga asawa. Apay, anya tinapasama. Maluksawak ka ni Kati. Iso pinanawak man langan. Kahit maasawan, isinamon? Saan? Pinanawak ije balay. Tamang ano nakarkaro ang makabil ko. Nujak pa'y la pinanawan. Anyan, tikastaan na pasama kada kayo kan ni Bayaw? Ate, Ayop na di lalaki. Manang Sandra. Makita na. Papasak di awanan bain. ha? Anya ti kayat mo asawan? Ag out of town na. Kita ak man laang no makastrak day jay balay. Anya? Nabati na titulbek na ije balay. Gapo iti daras na pimanaw apaman anagapa kami. Iso masigurado ka saan ang makastrak ije balay day jay. Ading ko, amangan no kumaro ti susik yung agasawa no aramidam ti kasta. Ay, awan bibiyang ko nga uray pa'y kumaro ti apami, manang. Basta aramidak ti kayat ko. Papasak ni Bernard. Sayang ah. Diyak naabutan dito ni Ipag. Ay na, nasaya at mata di mo naabutan. Tamangan no uray si ka, nasuron iti jar jakabsat ko. Ha? Kaya't mo asawan, Sandra. Nagapa kayo, mate? Saan matkit di lakay? Aklunak, anasurunak iti jar na. Ay, awan ngamin ti danggan na. Rason na latan ja rason na. Angam, jakim padlaw ang masurunak. Pinadas ko lata a binagbagaan.
Anggam saan adim ngag apulos? Ay, anyan tikas di akasasaad ni ipag no kasta. Wen nga rod Romeo, awan ti Serbina nga adda kabaelanda iti biyag. Pudno nga amin amagatang ti kwarta ket kabaelanda at agikwaan, taadaan daket nga rod. Hanggang nadnadlaw asaan anaragsak ti panagdennada. Amangan no ti kanayon a panagapad da paikit din ti rason, no apay asaan da amaadaan iti anak. Nalabit akasta. Ay, wen gayam bakit? Nag-asatak. Saan pa'y laeng ana itad iti sa bali ni Mangkulas, di matrabaho iti balay na. Agpayso? Wen Sandra, iso asyak mo't laeng ti mang trabaho. Aw. Adoy, pinaunaan na kun ni Mangkulas, tapno sigurado ka nun na trabaho. Alam mo na ba kahit? Ay na, agyaman ta iti Diyos. Mabayadak matlangan dagiti nasken a babayadan dito'y balay nga ag-due date, lakay. Oh, makitam. Talaga akakaasyan na ti Diyos, Sandra. Pudno day ta, Romeo. Agsipot ta tungtungpalan tayo dagiti bilbilin na, kan ar-aramiden tayo, ti pakaragsakan na. Kunak tumat ka. Awagan nak ti awanan ba in alalaki. Namjak sungsong batan. Uray di tana. Baybay ak aging ka amauma nga umawawag. Di uray pumaraw ti bukol ti mata na mangawag kanyak. Talaga ajak sungbatan ti awag na tapno dagunggunana. Amo ka sana makastro ki balay day jay. Tawan ti tulbag na. Iso agunggunana. Adday ta. Na umamatlaangan nga umawawag. Kung gunana sigurado ang nalaos ti pungtot na. Gaputasan ang makastro ki balay. Kita at manlaang no anya ti aramidan di babaero nga asawa. Abit lang! Ayan. Nay, si Kamot Gayang Bernard. Sumar ka. Manong Romeo, ada ka din ni Manang Sandra. Ada. Sumar ka, abirat. Lamay ka. Agyaman ak Manong. Ala, abirat. Agtugaw ka pa tayabak ni bagay. Saan apan nakibiyang kada kayong agasawa, bayaw? Ngam saan sana nasayati mapaspasamak iti panagdanayo? Manang Sandra. Amangan met no nakalipat kayon iti na Marso, ading ko. Ha? Jack kanunungan ti naramid ti kapsat ko. Kinapudno na kat binagbaga akpay. Ngam pinatuloy na latagayam ti panggap na nag-out of town. Anya? Nukasta, awan dito'y lugar tayo ti asawa. Nalabit nga awan. Iso na laang tadyak amuno sa dino tinapanan na. Hangam dumngag ka kuma, Bernard. No anyaman dagiti rason no apay anariribok ti panagdanayo iti kabsat ko. Ikagumaan niyo kuma nga urnusen. Sika ti lalaki. Sika ti padre di pamilya. Isu asikan ti mangirugi iti amin. Kat patyak nga agtulnugkan ka ni ading ko. Kunak tumot, adita balayo ti kang runana pang sapulan kanyak dayjay nalaing alalaki, Manang. Iso ak kinaykayat ko ti nag-out of town. Tapno ang dagunggunana di babaero nga asawa. Ading, kaano ka kading nga agawid ditoy? Tapno makapagsarita ta iti personal. Ha? Manang? Saan arumbang nagnanayon ti susit yung kan ni Bayaw? Saan anak sa hati kasta mapaspasan mag iti estado yun? Pangaasim ading ko. Agawid kan dito'y lugar kayo. Paikagumaan yung maurnusan ti amin kan ni Bernard. Sayang mo ti amin ang naragyan nyo. No agbanag laang iti awan. Iso ang mabalin kami. Agawid kan, ading ko. Uwan, Manang. Ngam, agdiretso ak ti tabalayo, Sa anak nga agawid ije balay mi. Pasensya ka no'y nasitgan kakabsat. Father,
Nadlaw ko ngamin tinaimpuswa na panagkararag mo itay. Nakaparinto man kapay. Kalpasan na. Saan ka pimanaw adagos? Nagtalinaid ka nakatugaw ditoy. Ako mitkita iti altar ti simbaan. Nadagsin sakit diti parikot mo, kabsat. Kinapudno na, Father. Gagangay la parikot ti agasawa ti pagdaldalanan mi ita iti asawak. Kabsat. Diyak man na mo, Father. Gagangay la parikot ti agasawa ti amin. Agam para kada kami. Kaslan nakadagdag sa nuna yan. Kaslakit din ibakbaklay mi ti sa ngalubungan. Gapoy ti mapaspasamak kada kami. Sige lang, kabsat. Ibagam. Iruwar mo na nyaman ti rikrik na. Ipagsam. Tapno lumagan ti pakinakam mo. Awan urnos mi nga agasawa, Father. Kanayon kami ngagsubang. Kanayon kami asaan nga kinawatan. Nulabsan ti agsaw. Awan ko matipagparparikutan mi. Kaputad da kabalan mi. Ket naalwan ti panagbiag mi. Magatang mi ti amin akayat mi agatangan. Ang payakas to'y, Father. Nariribok ti panagdan nami. Gaputan na labit ang nalipatan nyo tinamarswa iti biyagyo kasagasawa. Father. Madamag kumanlaing ken ka, kabsat. Kaano tinaudi ang nagkamang kayong agasawa iti Diyos? Kaano tinaudi ang nagkuyog kayo asimrek iti pagtaengan ti Diyos? Tapno dayawon nyo tinagan na. Kat pagyamanan nyo, gapo kadag iti parabor nga impaay na kada kayo. Kuha, Father. Diyakon malagip. Makitam. Dayta ti kang runaan na rason. No apay nga itilikudan ti kinaalwan ti panagbiagyo. Ket saan kayo anaragsak? Gaputa saan nga agtatang ti Diyos iti puso yung agasawa. Ngam no ipangpangrunayo ti Diyos iti panagdanayo. Puutom dayto nga ibagakken ka. Mapasamak ti naragsak ken natal na apanagbiag at artari kagayan nyo iti asawam. Naawatam ka diti amin nga imbagakkan ka, ading ko. Uwan, Manang Sandra. Saan arumbang nga ipangpangrunam ti pride mo? Saan arumbang akanayon ka nga agungad? Kasaritam iti naalumamay ti asawam. Kat kang runan iti amin, agkuyog kayo nga agdayaw iti Diyos. Amo, Manang. Gapo kadag iti imbagam. Italaan na amiris ko. Nabayag analipatak ti Diyos. Ti amok, umdason nga ado ti kwartami ka ni Bernard. Ti amok, saan min amasapol ti Diyos iti biyag mi. Biddot dayta, ading ko. Iso nga alan, agawid kan iti balayyo. Iti kan ito asumangpet ti asawam, makapagsarita kayo. Kat urnusan nyo ti estado yo, sakbay amaladaw ti amin. Anya ti kunam, Bernard? Lading itag, Vicky. Agam nas ka nagibusan tanti baso la relasyon ta. Anya? Pakawanan nak. Ngem si asawa. Ket saan arumbang anak irelasyonak paikan ka. Iso asapay la ko ma. Tamaawatan nak. Ulitat. Lading itak. Ngem nas kan apot dentan ti relasyon ta. Anyati ko nang maipadamag mo kanyak, Kati. Bernard, talo a doktor ti nagpakitaak.
Talaga masikuga kon. Agpaiso ka di. Wan, kamaudyanan na. Dimtengan ti gundaway at agiuray ta. Makumpleton ti pamilya binukal ta. At danton anak ta. Diyos ko, agyaman akan ka po. Agyaman ak unay. Impaayan ti namarso ti kid daw ta. Malaksid ana urnos ta ti amin. Maadaan tan iti anak. Uwan ka di. Talaga nga ipay ti Diyos tikid daw ta. Gaputag tungtong palta iti bilin na. Aramiden ta ti pakaragsakan na. Awanen ti kainasan arik na di ti lubong, no di ti mariknam ana asidagkan ka ti apo ana marswa. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay pa ng tarabay, na inbag nga oras kada kayo at